hun a la pan i tin u, hun kot hongna ei nei piak ding u Nu Tingthinmawi a hun la ding ma ko tiu. Pauchapna nei zing ti aw. Lungsiatna, zangaina kam a ei pui zing sek u Lalpa leh Pathian, Hepa, tuni tak missionary kikhawm meitha â ding ah kigin ni masapente haw, nangma'n ni hoi leh ni phate haw la musak ziakin kipâk thu ka hung gen kit uh ahi. Hepa, tuni ka kimatna bangkim kei u, siat theina zat chuam chuam tuak eng thei lak a, kikhawm lo ah le, la biakbûk thiangtho leh kikhâk ah le um eng thei, ahinla, ka hi ka phat ziak uh leh ka chit ziak uh hilo in, tu'hin la biakbûk thiangtho in thu leh late haw ngai dingin ka hung kikhawm pan tau a. Hepa, ban ah chun ka nung ah hung ding ding, Bible sim di hi hen lang, la sa di hi hen lang, thugen ditute haw zosia a kisingsakna bangkim uh nangma'n hung dingpi a, zia bep chu hilo in ka kikhop sung uh hin sunglam leh a pawlam ah i chawkbuai thei Setan thilhitheina haw zosia nangma'n hung lâk mang piak a, bangma buainate haw umlo ah, chun Hepa, ka lut lam uh hawm tak leh ka hung lut lai uh, Hepa, ka kikhop sung uh, chun la thuhing thiangtho ka ngaithâkna hoi ko in bang hem khat bêk ka kilâk theina ding un mipite haw zosia hi nangma'n hung umpi dingin, a bul a kipat tawp tiang ah nangma khut ah kivopsak kawm in, zia haw zosia chu ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min in ka don ahi. Amen. Kipak um a, Nu Tingthinmawi chun kipâk thu i vak gen u. Tu'hin a bang hile i kimat ding dan hi chom program hi vak sulang masa le nu, puitu ding Pa Lammalson kei ka hi, hun honna pauchapna Nu Tingthinmawi hi nei zo tau a, tu a ban a Bible sim ding Tangval Sanglemthang, thupuan hun hintin, a zaw le pâkna la Nu Zairem le Nu Baby, zaw le thugentu Pa Kâkbawi, zaw hun khâkna ahi. Tu'in la pute'n a bang in le la pani haw le pa la chawihoina la sai tin u, zaw leh program ban in sim tiu. a pâkna la i sak chu i chan chun hun sak phot tin, tu'hin Bible simna i nei piak ding tangval Sanglenthang a ko tai tin. Tu'hin tak hun ah ka Bible châng sim chu ahile, Thupilte bung 3, châng 5 pat châng 10 chan sim pan tai tiu. La lunggil zosia'n Lalpa muang inla, nangma pilna mai in kingak in. La lampi zosia'n ama dong zing lechin, ama'n la lampi hun siamzan piak in a. Nangma lunggel bep in pil kisak inla, Lalpa lau inla, gitlona nusia in. Chutileh la phe leh o â ding ah damna hi'ntin, la taksa â ding ah halthakna hung hi'n a. La go thil neite leh la ga masa zosia'n Lalpa chawihoi in. Tichun, la bu inte hung dim let intin, la uain suakna khukte le hung dim let in a. Lalpa'n sim chan chu a masa bik tai. Pâk um a, tangval Sanglenthang chung kipâk thu vak gen inlang, tu'hin kochuam sung ah hetsak ding a kul a poimaw um le, hun hun dong chule, pauchap gualna nei diu, pauchap gualna het ding ah kul a poimaw um le, chule puangkhawmna le ni phan. Puan ding tamlo a um a, puan nop ahile, bulpi lam pat in le lekha pani a um a, ziate ka gen ma chun, a chia ta April tha sung ah tawmnga ei suapiak ah conductna hitaleh, thupan hitaleh, lasa hitaleh, Bible châng gen hitaleh, panna nei zosia chung in Pathian in kipâk thu i va gen uh hintin, tun tak pat in May tha sung a ding a kipan ta, conduct in le a hun a hung la pan ta, ama chung in le kipâk thu advance i va gen uh hintin, chun thei lai si i panna kiguatte kuama'n ngainêp lo dingin, nang hi la thiam chung chuang hen ahilo, nang la thiam pawt talo hen ti kiguat a kihi sek pua. Kisimna leh va kiangbu a ti gual lo dan a kisim to to hi ziakin, zia kha hotute khan eima hi thei di tiang ah ei kingaite kha hung kiguat ahi ziakin, kuama sap in le ngaikhawk a, tunung ah kingaikhawk gual a maban a le ngaikhawk to zel dingin mipite lam i va kichial sawn sawn kit hintin, Pathian ni, zing hi Pathian ni kit ding ahi ta, zing hi Sunday School hi ding ahi. Sunday School ei mapui piak ding i hotupa ma hung hintin, chun nitâk lam program hi neucha vak sulang hitiu. Pathian ni nitâk lam dâk 6 leh kim, puitu Pa Lamlalson, hunbul pauchapna nungâk Tingneu, Bible simna Nu Hoizokim, pâkna la Pa Lianlalsiam, thugentu Pu Kaithianhau, hun khâkna hi ding ahi. Zia chu zing nitâk lam a ding program ahi. Nilai zan a kha ka hung kikhawm thei pua, thil dang buaina ziak khat, khenkhat ziakin, WCO te'n thawle nitâk ah member khat kimlo election a nei uh kha, a result la mipi het a la puang ta diam uh chu ka he pua. Local in a kingansia Pa Lamzolian le Pa Kaithinthang a kingansia dungzui in amau'n le a sep ahinau kingansianate kha phatak cha supi dingin, election phatak cha ka chai thei tau ti hetsakna lekha hung piak dungzui un. Zia chu local committee kiang a hung lut kit a, zia dungzui chun amau hin a hung zik dan uh hin, a têl ting uh chu, Nu Hlingngaiting vote 13 a mu in WCO member thak dingin têl ting ahi tai, ti ahi. Zia chu WCO te'n la puang ta kul le hintin, la puang lo ta kul le hintin, Pi Hlingngaiting têl tin ahi dungzui in zia ni kipat in, zia ni kipat a khan, tina hi chu a chia ta, thawle ni kipat a khan WCO member hina, ahina pen hi sêm pan ngal ding a hiatsak ahi, ti ahi. Pakhat kit a chun Ministry Department kipat in a hung a, zia chu a detail in hoi chan hung sim thâk dang ka tin. Point pali a um a, zia palite chu, zia a nuai ah thute hi kochuam tin in hiat ding leh bawzui ngal ding ah thu khenkhat ka hun tâklang ui, ka hun tâklang hi. One day, hoichan a la ngaitua nang zia pen hi Sunday School hotute â ding bik ahi. One day Sunday School Teacher Training Program, May 17, 2024, Kiginni leh CTC Hall, EOC Secretary, Lingsphai mun ah kiconduct ding ahi. Zia hin kochuam tin in i Sunday School teacherteu hun sawl chia dingin ka hun hiatsak hi. May 17 Kiginni ding ahi aw. Teacher zosia kha a la chia kim teitei dingin Superintendent Pa Lamboi mawpuakna i vak pe sawn kit u, ama khan zia kha hoi tak cha thawnlo a la sufel dingin. Panina ding ah chun EOC kochuam mi hilo, kochuam ah thugentu ding mi chial nuam neite'n Minister Director kiang ah hiatsak leh phalna lâk masak ding ahi. Zia thu hi, zia thu ah hin kochuam tin hung pilvang a, a la ngaikhawk chiat dingin ka hun hiatsak hi. Zia thu hi hotu lam a pat thil ahi ziakin zia thu hile ngainêp puai tin, i dot thei chin i lawipate, i hotute um ahi ziak un dong thei zel le hin ti i vak kihetsak sawn sawn ahi. Ministry Handbook hi revise leh enlarge a kibawl a, print thak ahi. Zia hi department tin a lawipa memberte'n nei kim chiat ah mangpha chuam chiat dingin i kidoisak ahi. Lalpa An Thiang, Lord's Supper van machâk ding, uain leh vaithum EOC Head Office ah kipat a la kipe sek pen hi tu ah kipat local kochuamte mawpuakna hita ding ahi. Chun, Lalpa An Thiang â ding van machâk uain ding leh uain ding hi sharbat ahiloleh grape juice, Marvelo ahiloleh kisan mat ding. Chuleh, vaithum ding ah hin wafer, biscuit leh bread khat pen pen mat ding ahi. Zia pen hi a tângpi'n local treasurer in a buaipi deu sek ahi ziakin, zia pen hi theitui bang khat a um a, thei chu tampi a um a, khenkhat khu alcohol percentage 10% pang le a um sek a, zia khu va kikham khel khel an ti nailo in zia kha kilawm lo ahi ziakin, a grape ding ah, a juice ding ah khan grape juice, sharbat ahiloleh Marvelo, kisante khu mat khel khel ding ahi, ti ahi. Lalpa'n kochuamte taksa leh thagau ah khanglian thei zel dingin hung malsawm in hung mapui zing ta hen. La seppiu Reverend Doctor Robert Halumsang, Director of Ministry. Zia chu tun tâk a ken ka puan thei hileh phan a. Lalpa'n hun lem ei tipi kinêm in, May tarik 7 hi ECCI Missionary Day hung tung ding ahi ta. Inai thugentu di hi Pastor Reverend Elvis Neklal kiti ahi. Chun ECCI in kochuam zosia vethâkna pastorte sawm di ti ahi ziak a, Evate kha member za um Pa David in a va gen a. Chun office lamte'n leng ei tipi kinêm in, i pastor pau hi thugen ding hung ding ahi tâk ziakin, buaina umlo a tha beng tak in gen ahi thei ah, thu ngaithâk ahi theina dingin pauchapna vak he chiat leu hen ti i vak doisakna i vak puang ahi. Chule dan a biakin pel phat leh, a hung tung di date 7 May tha hi, ina i program hi set up bawl dingin mission memberte sia ka chia khawm chiat ding i vak gen sawn e. Tu hung kipuangte chu hei tin u, ni lo ban ah chun insung i khawtâng haw buaina bangma umlo, Pathian in damna sêlna ei piak ziakin Pathian kiang le kipakthu don gen hi tin u maw. Tu'hin eima kul leh poimaw chiat tawh don dingin pauchapna chu nei thei tin. Tu'hin i program ban chia tin u, pâkna la ei sakpiak dingin Nu Zairem le Nu Baby amau la ding ko ta hi. Sawt tak ka Lalpa chu ka vak mangsan a, sual mun thim pen haw ta ma leng le, chang in vak mang nawt kin ei ti. Lalpa lei kona aw nem ka hia, khut muan le thianglo pum in ka hung hi, la ma a suan ding him ka nei puai, ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Khawvel a limna le muanna dang ka hawl sek, maleh thamuantu dang mu lo in, beidong le ngawn chang in ka um hi, thamuantu Lalpa la kiang ka hun zuan. Lalpa lei kona aw nem ka hia, khut ngawn le thianglo pum in ka hung hi, la ma a suan ding him ka nei puai, ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Ka hun hoi tam tak a thawn in ka mang zo ta, Lalpa la nasepna'n mang lo in, thagau mangthai khat bek pui lo in, khut ngawn in Lalpa la kiang ka hung hi. Lalpa lei kona aw nem ka hia, khut ngawn le thianglo pum in ka hung hi, la ma a suan ding him ka nei puai, ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Tu'hin ka theina leh hatna ka hun lan hi, la gam a ding nang i nei mang in, hoi a le la tina taphot a, la nasêm ding ka hung kipiai Lalpa. Lalpa lei kona aw nem ka hia, khut ngawn le thianglo pum in ka hung hi, la ma a suan ding him ka nei puai, ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Lalpa lopina chang ta hen aw. Kipak um a, Nu Zairem leh Nu Baby chung kipak thu i vak gen inlang, tu'hin Pathian thu in ngaithâkna nei i thau a, Pathian thu in ei genpiaktu Pa Kapboi a hun a doi gual tak mang dingin ama ko ka hi. Masapen in tuni tak hun pha ei petu Pa Pathian lopina chang ta hen lang. Zia ban ah chun, tuni tak missionary kikhop ah hin missionary lam pang ah experience hi ka ngai ziakin la, doisak tak ah thugen ding ah ei guat Mission Board lawipate chung in a masa'n kipak thu ka vak gen hen la. A masapen in Pathian khut ah kikolsakna nei in Pathian kengbul ah kun tin. Lalpa, keima tinlo tak leh tâklo tak mai hi aw Lalpa, la mite ma-âng ah nangma tawh kikâl ah palai dingin la maichâm thiangtho ah lei dingsak kit ta, Lalpa. Keima hi mûk thianglo leh bûk ka hi ziakin la van mei-âm in ka mûk leh ka kamte hi hung hâl thiang piak inlang. Aw Lalpa, la mite chawm thei ding ah nangma'n la doite chu a lungthim sung ua khumpiak dingin la panpina ngaina ma ma in ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Awle, tuni tâk hun ah hin thudang tampi genlo in i thupi a lut pai zing di hiu a. Tuni tâk ah missionary kikhop ahi tawh kiton in missions lam pang hi i thupi ding uh hi'ntin, zia chu ahi tawh kiton in genlo ding ka vak tina chu, thumapui dan in, suklatna dan in, neucha khat vak gen ing ka tin. Missionary nasep hi a poimaw ma ma, Pathian in le a nasepna lak ah a ngaikhawk pen ahi ti kha le tamveipi he tau a, zia ban ah chun khawvel ah sorkar lian pen pente'n le na poimaw tak tak sêmdok ding ah USA in le a sepai hoi pen pen a nei, Navy SEALte a sawl tak ahileh special task nei ding ah operation a nei tak ua ahileh a thupi pen chu mission first ti ahi. Zia mission a chia zing lai chun thil dang chawkbuai thei ding haw khan a kitâk buai him him lo ahi ti kha i vak hetsau hile le, i thugenna panpitu dingin khawvel ah mihingte le a ngai poimaw gual un Pathian in le thagau mangthaite chanchinpha gen ama kiang ah pui hi i na poimaw pen ding ah ei koipiak ahi ti kha thu masa i vak gen hen lang, Pathian Lekha Thiangtho a lut i tin u. Rom bung 10-na, châng 14 leh 15 hi sim i tiu. Pêk 235 nuai ah. Sim pan tai tiu. Ahinla, a ginchâk lo uh chu bangtin a lam diam uh? A thu a het lo uh chu bangtin ging thei ding ahiu em? Thugen a um lo leh bangtin a la he thei ding ahiu em? 15-na, sawl ahilo ua leh bangtin thu gen thei ding ahiu em? Chanchinpha hun tuntute keng chu a mêlpha na lawm lawm e, ti ziak gual khan a thu thiangtho tak i sim uh chu Lalpa'n ei â ding chiat in a thak tak in mal ei jawl piak ta hen la. Chanchinpha kiti hi mi'n a pian a pat a la het zing ei puai ti a kilang chian ma ma a. Pianthakna ding ahile chanchinpha het hi poimaw a. Sawl a umna dingin a sawltu a poimaw a. Sawl a umte chun midangte a va hetsak ua, het ua kipat chun ginna hung nei ua, zia chun Jesu hukdamna hung ah lut thei bep ahi ti hi i Bible châng in ei gen ahi. Ziak ah chun a poimaw dan hi zia tiang ah hinle a kilang thawk ta ma ma a. Tuni tâk ah hin a thutangpi sermon sâng inle missionary kipe zo ma ma zing, ama insung kuan ah zi tawh chate hinna tiang leh Pathian â ding ah pia, Pathian kengbul ah a hinna khuilthau mei gual ah kimang tum hil hel chanchin hin lungthim a khoi a. Zia chu gen thaw le hin sermon tampi le ei pe dingin ka gingcha. Chanchin mai mai ahi pua. Zia hi sermon thupi tak ama zing hile hi zing ahi ti hi ka vak gen lang nuam a. Zia ban chun, zia ma chun Missionary Day i vak mat sek ui, i mat zing sek ui, May ni 7 ah i mat zing sek ui, a hung kipat dan neucha, zia hi a chia tho gual deu dan in a um a, Mizoram a le a chia tho gual deu dan in a um a, zia chungchâng hi neukhat gen chian thei dan dan in hung gen chian guang ka tin. Mizoram ah chanchinpha hung lutna hi Welsh Mission a pat ah, Welsh Mission vak ti le hin, WCM FMS a kiti ua, Welsh Calvinistic Methodist Foreign Mission Society a kiti ua. Ziana ding ah chun, ziate chun missionary William Williams a hung sawl u, zia Mizoram a hung sawl lut u, Sairang ah khun Kutbul lui a tina mun ah khun, 1891 March tarik 15 a va tung u. Zia chun Pathian kiang ah pauchapna nei in, Pathian kiang ah lopina a piau a, zia chun, zia zaw ah chun Aizawl ni 20 sung in a lut u. Aizawl in tha khat vel a châm u, zia sung ah chun tractte a hawm u, milimte a etsak u, Pathian thu a gen u, tampite chu a piangthak le um ngei diu ahi ziakin la, ama hi thil fel lo a um ziakin sawl kit ah um pai in a kile kit ta, a tun nung in, zia tak Mizoram gam thim, zia lai chun Mizoram le kiti ngai pua, Lushai Hills a kiti, zia gam thim a vei nat dan thu kochuam ah a puaklut ahi chun, zia a sawl ding chun le ama kha a la bil a nalai ui. Ahiziakin la damdawi lona ziakin typhoid a vei ziakin ama hung thei ta pua. Zia kawmkâl ah chun Arthington Aborigine Mission a kiti, Arthington Missionte kha khan missionary a hung sawl, mi pani a hung sawl u. Zia mi sawl paniteu chu Mizote'n Pu Buanga la ti zing uh, J.H. Lawrence kiti kha, a min tung ah chun James Herbert Lawrence ahi. Chuleh W. Ka vak thei la, ka zik thâkna ka vak bi vak le. Thil hetmil thut thut hi ka ching a. F.W. Savage kiti hi sap upa tiu a, amaute ni hi a hung lut u. Hi chu Sairang ma ma in a hung lut u. January tarik 11, 1894 in hi tak mun a hung tung u. A leh Pathian na a sêm den tau a, Mizoram kha gamthim gamvâk a hung sua tau a. Ahinla khanung ah chun Mizoram ah chanchinpha lutna hi a masa zawk hilo in, a nunung zawk pen hi observe kibawl ta ahi ti kha ka vak gen lang nuam a. Mi tam zaw'n le, a tam tak in le chu he tho inla chun a tam zaw in helo di ua. Bangtidan a masa zaw observe kibawl lo a, a nunung zaw kibawl zing ahi diam ti kha, Manipur tawh a kibang thim a, a kithuivutna chu bang em ti chun, Manipur hile Watkin R. Roberts hin a ngaikhawk ma ma, ama hi mimal missionary hi, sponsor tu neilo ahi. Mizoram ah hin a hung lut a, zia Mizoram ah a hung lut hin kona a mu, pound 5 kiti kha he di lei ua, pound 5 nasepna ga ahi, pound 5 kha, zia tak ah Pu, zia missionary a lut masa, sap upa leh Buanga ten a la leu, Bible a la leu pen kha, Chanchinpha Johan bu hi copy tampi kisua kha chot top in, gamtin a hawm ahile, Senvon ah hausapu Kamkholun hin a la mu, a la mu phat phat in, lekha themkhat in a zik a, zia la lekha hawm hi ei hilchian piak dingin ka kiang ah, ka khua ah hung zin in ti in, chialna lekha a mu. Zia phat ah a kipâk ma ma ua, Macedonia kona gual in a ngai u, a lo theilo ah chia dingin a kisa ua. Zia chun ahileh, gam khat leh gam khat sung ah, state khat leh state khat sung ah lut zingna ding ahile British government nuai ah um hita inla hile le, a state government phalna la lo pen kha chu hi theilo ahi, intruder gual ah ngai ahi ziakin, permission kha a lâk tei tei u ngai a. Zia ding ah khan Watkin Roberts hin le permission chu a don a telegraph in, ahiziakin Manipur ah political agent J. Shakespeare kiang hin a don ahiziakin zia phalna permission hung tung ma chun amau kha Senvon lam zuan ah zin in, Pu Thangkai leh Lungpau hi a lam hil ding leh mapui dingin a pui u, kuli khenkhat tawh ni 13, ni 14 subei in Senvon hi a va tung u. Zia tun niu chu February tarik 13, 1910 ahi. Ahileh, zia phat ah chun Pathian thu a gen u, Pathian thu a kipawlna le nei u. Rochung a Pu Daite vang in a la zikna chun, ka pu le a piangthak khen, ama tilo midang paguk le thugennau pat in a piangthak a tin record a la bawl hial a. Ahiziakin a kile kit u, Pu Thangkai leh Lungpau kha a kile kit lam un Mizoram ah Vervek i tina mun u khun a sa u kha, bang i ti diam, kithoina bang i vak ti e, a he lau mu le i vak kithoina sa u maw, sa u kha maw, zia khan a sut u, tu'hin le zia i bang khat a hin Vervek ti ni tâk u, zia kha tepte thei ding kham thil ahi. A masapen chu thugen, chanchinpha pawluttu masapen chu, Manipur South a pawluttu masapen chu Watkin Roberts ahi, Pu Thangkai leh Lungpau in a zui hi. Amau cheng thum hi hileh kilawm tak, a tarik chule zia ni hi observe kibawl leh kilawm tak ahi ziakin la, khonung ah Doctor Fraser in Aizawl ah chawp a um student a koite lak ah khan chona a bawl u, zia lak ah kuam di kha mi pathum a kivolunteer u. Thangchingpui ahi, Thangchingpui ah Elias Taite kitai tin Vanzik ahi, chun Vawmkapthanga, Elias Savawm ahi, amau cheng thum a kivolunteer u. Hichun mi tampi a chia nung un tarik 7, May tarik 7, 1910 a hin Senvon hi a va tung u. Zia khan permanent base a va bawl u, sikulte a va phudok u, bangma zosia kha zia kipat a khan Pu Thangkai leh Lungpau hile sikul pu hem bang bang hem, evangelist hem bang bang hem khan a la pang ui kha. Zia kha ahi. Ahileh bang hin a masa zaw kha kikoi lo ah, a nunung zaw kha record a um a hem ti hi a lekhabu zikpa'n a vak zikna chun a ginchâk thu hi ama'n le, zia lam thu hi saupi a gen pua a. Watkin Roberts leh Pu Thangkai leh Lungpau khan credit la leu kilawm tak ah, bangtidan ah May 7 lam pen kha Missionary Day observe kibawl zaw hem i ti leh, zia kha political agent phalna mu nailo a chia ziak khan thil gûk thil ahi ziakin, ama Watkin R. Roberts ngei khan le a diary in a zik ngam lo ahi, sapte chu a pil u. Hi tawhbang hi thil la um ahi a, Pathian thu maban, Pathian na a sep zelna ding ua le, zia kha kipalna hi thei ding ziakin pilvang tak in zia pen kha a la bang khat ahi ti kha i het dingin vak gen masa inla. Awle, missionary kipe zo ma ma, chanchin lungsiat um ma ma, chanchin gen di hi ua, Adoniram Judson kitipa chanchin hi gen di hi ua. Bang tawhbang a missionary hem, missionaryte hin midangte'n chanchinpha vâk leh hukdamna mu theina ding ah bangtiang haksatna hi tuak ah gentheina hi masawn ah lubuk kha la pang ahi vem ti hi kilang dik dik dingin ka gingcha. Adoniram Judson hi a chanchin hitin a ban in gen zung zung ding hitin, USA ah Malden, Middlesex County, Massachusetts in 1788 August tarik 9 a piang a, a pa hile chu Adoniram Judson Senior ahi. Ama hi congregation kochuam ah pastor ahi, mun um tak ahi. A nu ahileh Abigail ahi. Adoniram Judson Junior hi, i gen di pau hi Junior ahi. Junior hi mi bik ahi, Pathian in, bang i ti diam, born genius i ti gual deu dan ahi, Pathian thiamna bik ama talent bik a koi a um a maw. Hite haw chu point thum vak gen i tin. Kum 2, kum 3 mi naupang neucha hi in, Bible chang, Bible bung khat pumpi hi nal dek in a pa ma-âng khan a sim a, kiawkna le umlo hi in. A pa ziang khan le nasa sa hi. A panina ding ah chun, kum 12 mi bep hi nalai. Zia tak ah chun, Bible u le i pau bul haw maw, Hebrai pau, Greek pau leh Latin pau i tite hi, a la master dai ding ahi. Hitabang mi chu hi, a thuak le hi ma, hetna le a hoi a, thiam le thiam thei ma ma. Pathumna ding ah chun, Brown University ah kum 19 phâk in graduate a, zia graduate na chun le, a graduate na chun le a bawl hoi pawl hi ma ma ding ahi. Kum tawp ah valedictory sermon kiti zia speech hi, a thiam pen pente a gensak sek ui, farewell speech hi maw. Zia kha le ama gensak ui. Hi chu a tângpi vak het thei hen lang. Chun, ama hi a chanchin hi a thiam thei ziakin neukhat a la chia pet kha, a lawipa le thiam ma ma zing a Bible zilnau ah, Jacob Eames kitipa hi, ahileh Pathian thu hi a le lam in a hung bul u, Bible ah thilmak kibawlte hi a tak tak hi pua'n a ti in, a hung chiapi u. Zia phat ah khan a lawipa hin atheism hi a hung khutdok hial a, hi chu Pathian um gingcha lote tina hi. A he tampi um leu hinle a helo um ding ei uai si, chun, ahileh zia lam ah kha la tung mang ding Pathian in a phal pua. Zan khat hotel ah, ginchâk lopi a va tunna khan hotel ah, kiko ko in beidong tak ah thi ding aw hi ahi. Zan kâl ah khan a la thi ta, hotel neite kha dot ahileh kua hem ti leh, Jacob Eames ahi ti. Ehe, Jacob Eames maw ti. Zia pa chu ka lawipa hi chu la ti. A mêl a ve kei leh a lawipa ngei kei, a lawipa pen pen ahi. Ahileh zia kipat ah chun ama le atheism ah kipat chun theism ah Christianity a hung kile kit in, zia chun East Haven Bible College ah a hung zil a, zia na chun pianthakna a hung mu ta. A pianthak phat phat ah chun, thupukna lâk masak pen chu bang hem ti leh, chanchinpha gen dingin ka hinna hi kimang tung ing ka, ti in, thupukna hi guk tak in a la siam a. Zia a thiamna ziak ah khan, a khua ah, kochuam lian pen a pastor pa khan assistant pastor dingin a zawl a, a law le hoi ma ma ding, ti in, offer a la bawl ahi ziakin Jesu min in a nol top ngam ahi. Hi chu a nu leh pate'n a awimaw a, He pa, kei chu zia tak ah nuamsa tak ah um sâng in gamlapi chia a, Jesu'n gentheina thokte kha bang tawh bang hem ti ken le va tep dingin thupukna ka siam zo ta. Kinungchawn kit talo ding ka ti top mai. Zia phat ah khan a phatchuam lo ding phat in, a pa'n le limsak ta pua. Zia zing lai ah chun a Bible class a zil, doctor pani pathumte tawh kithua in missionary kuan a guat ua hileh zia hun lai ah khan, USA ah, Foreign Missionary Society support tu ding hi a um pua, sponsor tu ding a um pua, England a um ahi. Zia chu thei leh maw in a va zuan a, haksatna tampi lampi kâl ah khan a tuak a, French te tawh kido lai zia French sepaite'n bang le, a la mano zaw kha gen sau puai tin, a cham lam ah i gen dingin, Zia khan a mun a va tun leh a kinep tawh kibang pua, a va lawsam hit het a. Pakhatna chun zia societyte chun, missionary societyte chun sum a nei dai lo thu a genpiak ua. Zia ban ah chun a nationality khan British mi lo tawh missionary ka sawl pua, American mi ka sawl pua a ti piak ziak khan beidong tak in a hung kile kit ahi ziakin, ama hi pawsal tak hi, iron will nei mi ahi ziakin a tupna kha chutsan mai mai a nuam pua, a mun a tun kit phat in, a mun lam ua khan lawite tawh kithua in missionary sawldok ding society siam i tiu ti a, amau phutna jal in American Board of Mission, Commission for Orient Missionary kiti khat hi a la phudok ua, zia 1811 in zia phudok ua, zia a phudok zaw zaw in zia boardte chun le India missionary dingin ama hi a la bil a ta hi. Zia phat ah chun ama hile a tupna gual a chia ding ahi ta, kei leh damsung kile kit talo ding, damsung a kile kit lona gam a chia ta ding chu ti in, tangval ahina lai ziakin kithopi ding hoi tak koppi ding hi a hawl a, zia chu Ann Hasseltine kiti, Ann Hasseltine kiti hi a mu, a pa John Hasseltine ahi. Ama mo dot dan hi a mak ma ma a, vak gen ing ka. A pa kiang ah khan open tak in a don mai a, Pu John Hasseltine, la chanu, dotna pakhat in ka hung bawl nuam hi, la chanu i tak, Anne hi ka sepna ding, gamdang ka sepna ding lam ah kei ka nuam hen, damsung a hung kile kit lo na ding mun a chia ding ka hiu hen, nang kimu kit talo dingin la chanu hi la khen ngam diam? Ginglo mite kiang ah chanchinpha gen a haksatna tin cheng sukgentheina, engbawlna, musitnate tawh a tawp ah thina tiang le thuak a kuandawkpi ding ka hi hen, zia ding ah chun la phal nam tin a don chot mai a. Mo don khenkhatte hin chu i va dotnate i za lo lo ta mai tite pau hile i khum a maw. Thingpi tawh tuisa tawh, pute haw, pute haw tin, a nuai ah bokkhup in i kithawl a, ahiziakin ama'n chu chu chona a bawl khum tak mai ahiziakin a pa khan le hethiam a. Sawtpi a kingaitua nung ah khan, amau doi lam tak ahi ti kha le het ziakin a phalpiak ta. A kum kit a, 1182 a chia ding ah a kisingsakna khan, zia hun ma chun ama tawh kichenna hi a la bawl u. Zia kichenna mo lopna marriage ceremony chu a lamdan dan chu, mi'n a it chiat u amaute ni kha, ahinla zopna ding mun u kha kile kit lona gam a chia ding ahi ti het ziak un, zia mo lop ni chu lusûn ni a suak hi a ti hial ahi. Ahileh amau'n le a kâl ah chawkbuaitu themthem ti hi a doi pua a, i gen ta sa gual khan tupna det tak nei ahi ziak un a chia tau a, William Carey missionary minthang ma ma pa, Baptist missionary pa kha Calcutta a um ahi. Zia nuai sêm ding khan a va chia ua ahileh, William Carey khan bang a hem, ama chanchin chomcha cha a dot ahileh baptisma chan dan haw kha hung gendok ua. Ama'n le thiang tak in, lungthim thiang tak in kei chu tui chap in baptisma ka la chang mai hi a ti leh, William Carey in le Bible keu met in zia chu Khristian dik tak leh Pathian chate bawl dan ding ahi puai, Bible en in zia hi sîn phun ah la chan ngei ding ahi, ti in hoi tak in a zil chial a, zia tak a a min zaw nung ah chun ama'n le zia a baptisma vêl chan ziak a chan chat kit ziak a haksatna bang tabang a chung ah hung tung ding hile leu, kihawm in a chang top mai a, thupukna khau tak a siam u. Zia chanchin chu, zia thu chu chop le chil in a sponsortute kiang kha a tung kit pai a, zia phat ah chun a het phat phat un a chopna kha chawk le chial in a sutang tawk mai. Ahiziakin lah ama chu lungke bik hetlo ahi. Zia tabang khan Lalpa'n ei puina ti in a kinêm a, haksatna dang a tut be nalai a, Calcutta um sung ua chun ama doisak ah welcome ma ma, William Carey chu, chun le a hup zo lo ding British East India Companyte hin India hi a la up khum uh hi, poimaw zosia hi khawvel dang, gam dang zosia le ahileh Americante tawh kido ding ziak uh khan British missionaryte hi a ngai thei pua a. Hitia ding ah chun American missionary ka tina, American missionaryte hi en tak in um thei pua'n la, America lam ah kile kit un ti. Awrdan khau tak a hung sua phat uh khan ama'n le a kingaitua a, diary in le zik a, pauchapna'n le Pathian kiang in le a ti ta, Lalpa, la kengbul ah la ka kitep ni khan kile kit talo, dam sung ah, ka dam sung man tung ta ding ah haksatna bang gual um le le la chanchinpha gen ding ah, kuandok ding ah ka kisa tu hin kit him him pua'ng ka, ka thi le le thi den top ding ka hi ti in, ahinla, hi tak ah um den ding chule hi thei diak talo hi tak leh, Calcutta khan America hi, America mi him him a um den sak nuam pua a. Hi tak ah chun a beidon man in, lawngchawlna va chia hileh lawng lianpi khat Pathian lemguat le hin tin a hung kidaw a, a nupa nu a chawp lut u ahileh, zia lawng sung chu a tun phat un Burma lam zuan ding ahi ti a he tau a. A pa chun, Ehe, kei India missionary ding ka kingai lai in, Lalpa'n ei sawlna hi Burma lam hi ta ei maw, a ti. A lungthim chun a gel dok a. Zia lawng chung ah mi sawtpi a khualzin u le chun le Rangoon lam zuan a chia lai u chun le haksatna namen lo khat a tuak kit ua, zi gai lai kha, hun lo tak a nau nei in, nau kha dam zo lo in a thi zui ngal a, lam zui a thi ti gual khun a vuina ding mun le um lo ahi ziakin, tuipi chung kha a thân in a mang tau ahi. Ahiziakin la zaw chun lungkitna neukhat le nei diak pua, pua a. Hichun Burma tung u, Rangoon a um u, Burma tung u pat in a mawpuaknau masa pen, a nasep masa pen chu pau le pau kizil, Burma pau kha a kizil char char a, kum 3 sung ah khan a lawtinna mu thei dingin Burmese dictionary masa pen kha a hun siamdok ta. Burma pau hi a haksa, a lekhabu siam zing le haksa hi ti kha he ahi ziakin la, ama khan a hung siam tei tei a. Zia zing kawm ah chun a chiana pi pen a mission ah, a thupi pen Pathian thu kha Bible le kha Burma pau, Burmese pau a le kha a bawl zui zel a, haksatna bang gual um man lai le le chawm lo in, Chanchinpha Mathai zik hi a hung lekdok a. Zia zing lai ah chun ama hi ti hi gim leh chawl khawk sa lo a, a sep zing lai in a zing le theitawp in a kisuakpi a. Haksatna dang, bang hem, haksatna damlai luipi dung leh vai a zui ding uh hi kiban, kipan pan pan in a um a. Khuti chu a um zing lai in kum 6 ving veng, Pathian, Burma pau zil tawh, Pathian thu gen tawh, Bible le tawh a thu zing lai ah chun, kum 6na chun a nasepna ga masa pen pen a mu Burmese-te, Mongnau kiti hi a hung piangthak a. Zia pa chu a det ma ma zing a, kei chu thi tiang a dingin le Pathian hi bêl ding ka hi ti in kitepna nei zui ngal ahi. Zia chun ama kipat ah chun gingtu a kibelap zung zung u hi zing lai ah chun, haksatna hin kikiansan lo ding ahi de aw ti gual a hin haksatna a hung bûk kit ta. Haksatna a bûk chu bang hem i ti chun, Britishte tawh Burmate kha hung kido kit lai zang u, a hung kido phat u khan, a kuami kuami American leh British ti le um lo, Burmate khan mi kâng zosia kha man u, missionary umte kha le spy la hiu a tiu a, suangkul in a khum u. Suangkul a khumnau ah khan suangkul haksa pen pen hui lutna ding mumal le um lo. Zia khan a bungbun a khai u, khati khan, a lu lam in leitual sa ham ham in a khai u, tabang chun survive a la bawl nalai a. Zia zing lai chun a zi'n le nau nei kit a, a nau seng tawh pum ah chun a pawsal chu ni cheng a keng ah mêl 2 mêl 3 lampi ah chun jail mun ah chun va chia in, an haw a va pia, a va thamuan a, hati khan hoi tak in va kan than, an haw va pe kit in lei leh a pawsal khan dam zo lo ding hi. Tabang ah khan milian milalte, Burma mi milian milalte kot tin a va dâk in a kengbul uh kun in, keu hi American missionary ka hiu en, Baptist mi ka hi pua a ti ziak inla, bangma a phachuam diak pua, gen le gen lo a kibang a. Tabang chun sawtpi a kivêl nung in ama le genthei talo ta, nausen nei ta, gimchawl talo ta chu, jail kiang ah chun thokbok cha khat kai in, insung a zia tak ah chun a pansa ta. Nicheng a va ve um zing ding a ginchâk zing lai in, a kidonau khan Burmate kha pang zo lo thim a kilat ziak uh khan zia jail kha le hung susiam tin uh, sapte jail a um haw le hung la dok hiu ti a lau ziak un, a va lam ah hetlo kân in a tawl mang u. A puanâk le a keng tawh bep a mu phat ah khan, ama le thase tak in a kap a, thi ta ngei ngei in a ti. Ahiziakin lah, zia jail sêmte khat a dot ai lam ah chun chian tak in a genpiak a, va lam ah a chawl mang u ti phat ah khan keng in a va lam chule genthei haksatna khawksa lo in a pawsal nung chu del in a chia hi. A chia a, a va tung kit a, zia tak ah chun a dinmun chu a huaisia ma ma a, Burmate sepai sap lian, a Pathian biakna ding ah kithoina dingin ama hi a la hoi ahi lai, zang ahiloleh chu sawtpi a la that de tau a. Phat ah chun ama vang Pathian lemguat le hintin, zia sepai sap lian pa chu, general pa chu ti ding, gam thak than chu tin, sorkar in a hung thak kit ta mai u. Ama thana di kha pumpel a suak a, mithiam ahi, pau zil thiam, Burmese pau le thiam a, lekha nasan hoi tak a sim piaktu ahi ziak a khan a thiam a. Ziak ah chun Britishte kha le, Burmate le panmaw tak in Britishte tawh peace talk nei dingin a hung kisau a, zia na ding ah khan Burma kam lettu ding a hawl ui leh ama sâng a thiam zaw ding a hetlo ziak uh khan jail a pat a khan a la dok u. A nupa nun hun chomcha khat lim tak in a mang u ahi ziakin lah, ama kha zia a kam lena ding mun a chia ding ahi ziak khan, a zi leh a cha nei thak uh chule nusia a, zia tak a va chiana mun ah khan lawting tak in a kam let in a va pang ngei a. Ahi ziakin lah, zia kâl ah khan a zi khawsik in a thisan a, a mêl mu lo in, ama umlo ah vuiliam in a um a, zo chom khat zaw chun a pawsal tun kit ma'n a chan in le a zui kit ngal a. Ama â ding na ma ma ding ahi, khawvel i thim ziang ding ahi. A tung kit ahi chu a mu tak in a kidong kun ngoi ngoi a, Lalpa, la thilbawl hi ka hethiam maw mai, ti in, ahinla, Lalpa, nang hi ka thi chan in hung phatsan lo ding ka hi, ti zui ngal ahi. Hitabang chun mi'n a hinna phal in Pathian na a sêm u. Ahileh zing lai ah chun a lungngaina ama kithuapi ding leh a henêm dingin Sarah Boardman hi a nei kit a, ama tawh cha bangzat hem a nei nung un, ama hin le a vangsiat ma mana khat chu a va zindok lai hin, tuipi, damlo in a thisan a, Saint Helena kiti kha hechiat di hiu a, Napoleon Bonaparte kitipa, khawvel a general lo pen leh nasa pen pa, a tawmna island ah khan, hi tak mun ah khan gam dang daina a hung vui tau ahi. A phat ah chun ama le a khatveina dingin kichawldam dingin a insêmna phatlo ziakin USA a kha va chia kit phat khan, a chau talo a le suak zo pua, Pathian thu gen a dinna khan mite het ah gendok piak ding, midang a mang hial u, ama'n awlcha gen kha ngai deu ah gentu ding a mang hial ui. Zia tawhbang a um lai khan, Ama personal experience leh haksatnate gen ding ei ti leh zia gen malak sâng ah chun Jesu hepina lopi dan ti thei kham kham in a gen a. Chun a kitepna khat kit chu, ama kha in a um den ding a ginchâk lo, um den lai zang lo ding Burma gam ah Jesu cross a kitun ding a pitin masia chu, kei hai lo ding ka hi, ka lubuk le phûm ding ka hi ti in a kile kit ahi. Zia a kile kit phat ah chun a vangphatna ma ma khat chu a nasepna'n ga hung suak kit a, bang hem hardcore criminal kiti Karen mi maw, Kothabo kiti pa hi mi 30 hial that ahi ta, jail a um ahi a, thugenna khan a hung piangthak a, ama le baptisma chang a, a kipâk ma ma ziang a. A piangthak pa sâng khan le Judson hi a kipâk zaw ma nalai a, a zi a chate a sûn ah a gentheina mitthi lunnau a hemil ahi, a gingthak mu khan. A leh, a kipâkna dungzui in zia pa kha le mi mat thei tak ahi, Karen mite kiang ah missionary masa pen a hung chang kit ta hi. Hitabang ah chun hinkhua genthei tak in a mang a, 1823 ah chun genthei haksatna tawh Pathian thu Bible a le pen kha, jail ah a tân lai a kha le a lukhap sung ah zin a sêl piak, takhum a tum, keu thil eng le zia hi a mang lo le ti in a la ken ting tel a. 1823 ah chun Holy Bible pumpi a let zo ta hi. Hitabang ah chun Burma pau Holy Bible kha, zia Bible chu a hoi dikna leh a lun dikna chu bang ahem i ti leh, ama kha kum 12 ah Hebrai pau, Greek pau leh Latin pau kiti, master sa i ti gual ah khan a thiamna kha mangpha chu ma ma ziang a. Ei pau ah kilette, English ah kilet ahi ziakin gen ding nep nep zia chu zia kha ti a um a. Bible chuam chuam et tawh ah reference piak ah sui le a ngai ahi ziakin la, original Hebrew, Greek leh Latin ah kilette mithiam tak in a hung letdaw hi. Unau Mizote Pathian thu thiam tak takte khun le zia Bible chu Burma hi consult a bawl sek ahi. Zia tabang ah chun a nasep kha lopi ma ma a. Chun, ama hin Sarah Boardman tawh a kichen ua, thisan nung ua America va chia khan, bang a hem a chanchin ziak thiam ma ma khat, Emily Chupak kiti numei khat hi a va nei a, a chanchin zik piak ding a gen lai a khan, bangti ti hem in Pathian zangkop le zia lungsiatna lian tak a nei a, a kicheng kit tau a, a zi nunung pen a zi thumna dingin a kicheng u. Hichun, Burma lam ah kile kit veng veng in, ka têk tai, ka chau tai, ka chawl tai ti pau lam a neilo in, thina ngei kha le cho in a chia kit a, a chia kit a, zia chun a zi tawh um lai khan vangsiat um tak in TB a hung vei ta. TB a hung vei phat in doctor in a advice chu bang hem, zia lai chun tulai a TB damdawi hoi tak tak haw um nailo ding in maw, natna la um pen pen sukdam theilo natna kiti kha a la hi nalai ding ahi ziakin, ziak a khan doctor in advice a bawl chu huithiang dong kawm kawm in a ti. Zia khan a zin le chia inlang, kei tawh i naute chu zin a, i nau chu a la um ing ka tin uh, long chung vel a le va chuang inlang, va kihuitha in a ti. Ama le a zi sawnna gual ah chun kihuitha ding a chia lai a khan, long chung a va chuanna khan, sûntu ding leh lainatu ding leh mitthi khat le vat khum ding mi umlo lai khan, lengvai tak in long chung ah chun a thi. Tuipi chu a thanmual ahi ta hi. Zia missionary Adoniram Judson Junior kiti chanchin a hin, a kim set in gen di leng le tu hin chu a chawm thei pen a ka hung gen ahi ziakin, zia cheng hin a kizo ahi ziakin a kim thei pen a gen di leng, pel zo diu a meeting chairman, Conductor hi a um de aw, hi bep ding ahi ziak a chun a chang thei lam ah ka hung lâk ahi. Chun zia tak ah i zil ding chu bang hem i ti chun, Chanchinpha Mathai bung 8 châng 25 khan, ka min ziak ah a in a hem, a suapipa a hem, a suapinu a hem, a nu a hem, a pa a hem, a chate a hem, a gam a hem nusia chun, a le za in muan tin kumtuang hinna chang in ah a ti ahi. Ziak ah chun zia pawsal pha pa hin chu aw bangzat tak Pathian a kipâkmanhawm ni leh a luak ta diam. Ama hinna bep hilo in a chate hinna leh a tamzaw a phûm a, a zite hinna leh tamzaw a phûm ahi. Hi tawhbang ah mi kipe zote jal ah chun tuni hin chanchinpha vâk i la mu a, khantona tin chang in i la khangto u, ti hin damna hisêlna tawh zalen tak nuam tak a um i hiu ti hi i vak gen nuam hi en la, a thu i gen chu i gen dik a hoi ta pua, Lalpa'n a min lopina dingin ei â ding chiat in mal ei jawlpiak hen lang, i gen khial a um leh a hepina'n ei ngaidam ta hen lang, meeting conduct kiang ah hun umna lai sik kit ta tiu. Kipak um a, Pa Kapboi, Pathian thu hin ngaina um tak ei genpiak zing ma chung a vêl in kipakthu vak gen hen lang. Tu'hin i hin hun doi khop tai tin u, mipi a ding thei thei ding tin u, Lalbiakna'n i hin zo ding a pan a. Gamte, thilthinnate, lopinate,